La storia è una grossa bugia Tutte le mie che per primo la mia Mamma mia il diavolo Arriba, arriva il diavolo Arriba, arriva il diavolo C'è un significato Manovrable come un de marionette De dè me man Voi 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 pensate d'etre le patron du mondo E au contrario Voi sito plein de faiblessi De puoi Miséable mortel Voi De Willile Voi Voi Rituels Voi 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 la panza, aveva la vostra guerra, aveva la vostra essaye del pouvoir, del dominacion, del retzesse, del pachon sessuale. Voi, voi cercherete l'otem, l'otemem, più comodo, se l'hai che voi fesso bere me, la vostra fiacca, me fè renetre, depple vosi gramo, depple ze venio fuor. Ze si tot sa seia. E perché? Perché in com'è ze spievo il pouvoir absolu, ed è addom ze decidò come in bevenze, e ze decidò che voi, fra voi, le zelù entrecchie les individui dell'univers, voi sarete o l'artifico, de mon revenzo, che da de siecle, da de mille de ans, vo me in ple de soddisfaccio. Do mo'en che voi li sarevo, li sarò in com'è. Do mo'en che voi respiè, me ze respio. Do mo'en che voi, voi fese, me ze feso. Voici l'ostruman de ma grandeur, voici la vigueur de mon succe. Pessin, le poten de vostre païs, i sommi fidèles alliè, chef d'età, rei, gubernatur, dittatur, i sommi tolo tenvi fai de pazze a o e me. E me, ze liré paï, a o e de se, de la considération, de femmelette e de terreur! Ha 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 ha! Ze tegno in poeng votre ridiculo genre de ca iene su lo mondo. E come en dedeng en appartia i ze chez? Ze vos ziciulo! E in set, sempre, buge! Spara il serpente della prima mela Che ruba la forza e ti lo condannò E di non cola... Sebastian! Ze diré che je lui ha da prestar per notre invito. Me, ze veu me sistemà. Quoi è? Ze siflemmo! Ze sime! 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 Eh, monsieur Flemmo! Non ho sento un po' compresa! Ze sime! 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 Ze sime ! Ze sime! Ze sime! Ze sime! Ad 이것 Similarly! PFreeza Disp Suzanne! Ze sime! Tinc Nichole Unix buonsoir mon cher monsieur flemmo ou ze me trompo oh, ze si me i me revogio se te evitacho ze vopo voglia de vie ma poi ze me siede je vole de cachong i metto zala e ma come ische fe che ze si so? ze si so lé, je pognon e poi se te busta che tra lo resto i pesi fe che la ti va me lo diselo perchè de so so come imbo zazza de mon sambré sebastian quand je pue lo mo mangiuste sia per la busta che per votra presenza se setanee e allora va bien allora zatendo poi quale? io se fossi mio io potrei anche esserlo io te so che ci attamo persoazzo? ma voi pensi di volumetà? entrè? entrè? madama in a vaga voi voi sete mevo poten a busta non sei d'accord? e voi porto cucchieresta da bier? ohio e spenche vos usse cucchieresta qui me plé ze si so per vot? nah merci ze lo prendo da soletta e tu? e tu? pléne de veia eh? uuuuuh buze chiè ca? ah mo? ma ecuta tu te se perché non sei se? mo? Se te lo soppote, vu che voi avessi patto in rozzo, voi pensate d'etre le peffin e d'etre le miele du Bon Gio? Do Bon Gio t'ai dit, ma te so che intaglie la defensa entre le Bon Gio e il maître des ischis, te soppona che le Bon Gio è solo il poeta e il maître des ischis. Oh! Oh! La rage, tu veux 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 la rage. Ok, on a la rage, mais c'est pas celle qui fait baver, demande à Fable avec la comme nos semelles sur les pavés. La rage de voir nos putes entraver, de vivre en travers. La rage de voir nos putes, tu veux la rage. Vous pouvez mettre avec vous ? Oh je le sais bien, avec mes mutants et mes t'envalin dans le cul. Oh! Perché avec mes mutants vous êtes devant le mur. Et toi, mais avec mes, mes temps me fais aux peses que te voulez. Tu comprends ? Eh alors? Oh pute ! Ho, hai capito? Da di voto ce bè, di una busta da vostra porta. E che? Puffa! Oh! Che, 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 che chi è so se? Che mette le fise a mette so se? Eh? A presto, rocce? Mi raccomando, io vrei la po. Pagno ha riso, madame. Non lo s'ai capito? D'abord. Pag... Davardo ce? Si può, allia voce ta. Alla ragazza. Eh? Dette? Le dù sui bèion? Eh? E me niermi eh? Giacche! Porte le una camomilla si là. Ah! Ce n'est pas possiblo! Eh, non. Scusi un minuto eh? Ma... Ce n'est pas possiblo. Che qui è patouillé? Eh? Non, Régi? Ma te io voli preso se età? Eh? Oh oh! Scusi, Belin, io d'accord, ma. Scusi. Eh, io prese lo genovese. Eh? Na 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 na! Scusi. Scusi. Ma che tu da raglie paè? Mmh. Che tu dai tre paè, grins? Eh? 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 Rache, eh? Tu ti dai, ma diungle soile? Tu ti dai! Que ce te contenga, me dire che metze si grazie! Eh? Eh? Me... Tu ti dai! Me... Me veniu pe grazie paè d'abord, eh? E andrò, non è possibile, eh? Com'è? Com'è? Com'è c'è fè che mette così grande, eh? Com'è c'è fè che mette così grande, eh? Com'è c'è fè che mette così grande, eh? E andrò io, mon ammo, il m'è fè le corna! Oh, e tu puoi niente da rire, eh? Oh, il m'è fè le corna! Ma, ma l'épouse, il ha il problema, e che l'autre ozor, j'arrivai mai che je l'ai due. Ma tutta è, c'è mezzo l'ossi che tu te m'è fè le corna! Oh, ma l'épouse! Vullo s'avirà, l'épouse! Oh! E l'épouse, il m'a detto, «Ma chèri, ma il sento di zain che tu conosco!» Oh! Oh! E poi metto tutto per l'integrazione, eh? E poi metto tutto per l'integrazione, eh? E poi metto tutto per l'integrazione, eh? Eh, non c'è! E' un po' di e? E' un po' di e? Non c'è nulla! E no quò Com'è no quò Pangei pangei Non posso dire che Non posso dire che Non posso dire che Più gli hominisessuali Sono gente Dali e quali come noi Noi normali Sanno piangere Sanno ridere Sanno battere le mani Proprio come noi Persone sani Non siamo arrivati Voi avete visto 100 euro di taxi 50 euro di Varda Popone E sono Tutta cosa Che voglio vivere Ecco Ecco Se del popo ti permette E la cosa Medo La cosa E' da te E' da te E' da te Proprio come te Proprio pom Proprio pom E tu sei che Non mi fai di pensare O che è proprio pom Si me è proprio Vabbè, ma me lo volevo full optional, come se le Marche David, e poi 5 euro di taxi, di taxi, tutta che Kevin e Rossi ha la Lamborghini, mmh. Ehm, scusami, siete d'or, vei, sono per voi. Oh, dei boate, che beee, mmh. Oh, se l'on te se dedegni per ogni tre dei boate. Oh. Dei suoi oma, gara. Mmmh. Vodio, macchina, baga? Ivri la po', non sei d'accord? Peignone la visione. Oh, chèr, tu, sarei jamè bon di dedena a un be' ommo come un bo'. Oh, dei. E appai, mettete po' niente. Ma dei. Alla. Alla un bingo. Mmmh. Che c'est bon. Mon Ghiomè, vodo, mantenere la distanze, eh? Ma che chi vu sta seur? Tutta che me si è preso tre gudon. Oh, io ti sento bene, sono finché le mie modetto. Peppere due, ah. Mmmh. Oh, ma. Oh, ma dei, ma. Vodo, voi siete insieme, oh? Oh, perché io qui ci resto con tre, oh? Oh, mangiamè! Per il momento, per il momento, eh? Ma sei proprio in confrante per voi, oh, don? Te devo raccontare questa seur? No, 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 no. Oh, te la racconto perché è una baga scandalosa. Allora, l'altro zoro di Silvi Mecchio è dalla pappetta Elton. Lo nostro popò. Què? Lo nostro popò, no? E già dopo che ho creato l'ottobista, lo popò, a non montare l'ionizzatore o bene. Sì, sì. Quando io arrivò io avevo il furgoncino blu davanti le mecchio, ma fai fare un affeggione davanti al palazzo. e che metto a raglie, se per il fran che fosse ton amante, e che tutto lo ripare per te, in natura. Bene, se fran lo popo e lo volisse, mmm, troppo in attimo, don? Ma voi compri come è il rancencio, oh? Mmm, una baga. Qu'è? Qu'è? Deci, madame gourmanda. Ma che bontà, ma che bontà, ma che cosa cosa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà, ma che gostino che sa roba qua? Ma che bontà, ma che bontà, ma che cosa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà, ma che gostino questa roba qua? Eh, io avete qualche cosa da mezzì, oh? Oh, io vien da mezzì. Madame gourmanda. Voi m'écouti? Non mai. Eh, voi porti in una vista e voi scappi. Non sei d'accordo? D'accordo? Eh, madame gourmanda. Madame gourmanda. Se te la busta è in più? Ah, hai messe? No, hai messe in più, non è a busta, hai dei cartoni. E allora che mi infido, se hai messe in più? Eh, madame gourmanda, io vorrei la parte. Noi sei d'accordo? D'accordo. E, madame gourmanda. Mezzè tot ma può la busta? Eh, se hai messe in più, la mezzo in più. Buonasera, mesdames e messieurs. Bien heureux, vous êtes à faire les présentations ? Mangemé, que bel homme ! Misterius ! Eh ! Ecoutez ! Mais, mais je ne peux pas te dire à perdre, eh ! Alors, je n'ai pas vu ce que l'on s'enviste à faire ! Eh ! Qu'est-ce que l'on s'enviste à faire ? Un, deux, trois, quatre, cinq... Et on s'enviste ! La chiamavano bocca di rosa, metteva l'amore, metteva l'amore. La chiamavano bocca di rosa, metteva l'amore sopra ogni cosa. Appena scesa alla stazione... Bonsoir, monseigneur. Bien avec vous, madame Vladimir. Vous trouvez en pleine fuma. Oh ! Bien ! Bien, il fuma ! Bien ! Bien ! Bien ! Tout est là, madame et messieurs ! Tout est là, il y a un qui a du bon goût ! Et rappelez-vous, Que sans que paysne, il y a un bicho ! Pe vos, miséables mortels, il y a un lus ! Mais qu'est-ce qu'il y a de dans cette buste ? Eh ! J'ai l'apporté ! Sébastien ! Nous sommes prêts ! Qui est ta table ? Tup ! Qui est ta table ? Mais j'ai la seule. Un peu de temps mais non sape. Ah ! Deci vous entendez, vos comptes, Que sans que pays il y a un bicho, Pe vos, miséables mortels, y a un lus ! Il frango bene, ommo. Dimmi ve, madama Vladimir. De qui tes ommo? Deve o te cogner, vremmant lo non. Do. Oh, ma è il mio piacere conoscere lo vetro, no? Eh, vettate. Non, signor. Vettate l'hai, picchiore da. Se si è incontro per te, picchiore da. E te, gurmanda. Oh, te. Che scusa tu, per te prendere la pancia e tutte le ne, avessi poten perugina lai. Eh, off. Eh, non ho i dei che zoleso popu. E lo, papè di poten, e hai una bletta d'alè, eh? T'è un tren de te zavala borgna, ou è l'idea. Me, la inviterò, jamais astenga. Vasso a vedere ve mi fredes pensare. Eh, pensa che fatiga portare la forcetta alla d'az, ma c'è, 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 c'è. Eh, tu, là, è un tren. Oh, te. Oh, te. Oh, te. Che t'es content di vivere come un pevro, per poi muire rezzo. Oh, tuta. De senti che in questa periode, le beccamò, il fa un poè di buon pre. Pensa a lui! Ma, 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 caro a me, ma, se vuoi me prendere il vetro portabile, le telefono tutti in quel paese e le mando. Le sempedre, le sempedre. Oh, le sempedre! E ora, le sempedre, tu! Grenza, con te, che t'ho contenta di te fare girare le poffiette per niente, eh? Rappelate che la plupart di te non si può punire per ne tra razze, ma D-neutra razze. Eh, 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 oh, monsieur! Ti puoi tranquillo, eh? Ah, se vu contene a venire se mette si grazie, eh? Venio poi grazie per niente. Mon dieu! Naaaa! Eh, monseigneur? Oi, Sebastien. Volevo demanda pardon a voi e a voi t'invito. Pelo tenk di impleje a fare bollecca la pasta. Cetun, seddeng, ya po de tupan per le bastegge. Su, sì. Oh, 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 oh. To fu, nel quazzo ognien alla Facebook, questo. Cámimo, vai dev'anno quello duo. la madama su merci lo vigni su e torna stascio de como lo vigni su oh te patoes su e rompo a tu e lo vigni su oooh ca divo a tu sabe coca de glas za pomeré péprisi eso si intran de vida soda e yeton tso pièda se eeta un boer link e burlè e tzò e tzalò non serve più a prezzi di tutto se io poi in domani freddi va abbiamo cammino eh basta che aveva visto e la re lo tiene su oh è una buona giurta a quella cramma montoglio me spero che se lo tiene su io lì se c'è il mio c'ha cramma montoglio oppo montoglio eh cos'è fai oh oh è la prua è la vessi d'usso eh eh me si può benettere una pedra vo vo si pietus chiote pietus lo si me chi chiama la turta padi no posso e te l'hai oh ma oh te me ma io sarei l'ho beng madama l'ho beng io fonga dritto provocio la chiesa dritto dritto l'hai ma mi scape oh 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 che ti vuoi oh che ti vuoi essere al posto di cacchione degli ti vuoi dire che che tu avessi fai frae cuve ma come oh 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 ma ti ti che è povero niente Ma sei tanto che mi sape. E, sì, grazie al governo. Mi ha fatto anche un po' pom. Grazie a me! Che ne ha mai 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 questa locazione per la mecca di Martini. Martini? L'altro, non? Un altro che il governo, ma paia è tommi. Eh, pregmi, scusate. Posso un po' incodere come si fa che non s'enso. Pre? Comenze, già spiegò. Voi lo saver puoi chiede, car io puoi lo mangiuste. E puoi a te, niente. E ti ha niente domando. Oh! E te! Mi selfie! Mi selfie! Oh te! Eh? Que te pensi d'etre miel de chiotte? Te puoi fare un chio, eh? Eh, te chio, eh? Giacque, sure. Ok. E di più se comprende di chi è, che si comprende di chi è. Di più se comprendo di chi è. E di più vi faccio il mezzo. E di più se comprende di chi è! E di più se comprende di chi vuoi mettere. Appellate. Ea, vuoi? Voi che, voi che! Voi che, voi che! Voi che, voi che! Voi che! Senora Folletto! Senora! Buongiorno! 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 Non possiamo presentare il nostro nuovo modello di super Folletto? Super performante? Super tecnologico? Non, ma dov'è minuto, dov'è minuto di vostro precioso thing? Nervo! Voi minuto, dov'è minuto! Oh! C'è questo che ha fatto, monsieur! Ma voi potrete fare un piccolo cadeau a vostra cena e io regalare! C'è precioso! Super tecnologico, super performante, Folletto! Oh, che meraviglia! E voi potrete! Oh, madame! Vos hai dei sacrifani! Voi farete delle fregaglie, che io immagino! Il sarà interessante, Folletto! Perché voi potrete delle cose? Vos hai potrete! Oh, madame! Oh, madame! Oh, bella, bella! Ecoutez! Si Folletto, hai un... un option di vibration di pressione, là! Si può fare per voi! Vos hai potrete! Vos hai potrete! Il me fa un colo Folletto, e mia alvella! E sono ma chiesa! Oh, no! Se sei trollante, trollante! Sebastia! Madame! Ecoutez! Certo! Vos hai potrete delle macchie, super proprie! Ma... Pensei! Pensei che avessi Folletto super excepzionale! Vos le rendi parfait! Il pulite tutto che io leggiè! Non me credete da parfait! Ma di più! Ma di più! Ma di più! Eh! Madame! Questa Folletto a comere! Vos hai potrete delle macchie! Vos ve lo spieco! Vos ve lo spieco! Ma madama! La timè! Ma io ve lo rilassi! Ma solo Folletto il ve lo rilassi! Eh madama! Faisenne una dimostrazione e voi sentite! Oh! Nello stacchino che ne devi jamais difensé in mezzo alla pusta e lo picchia bec! Il tiè su tot! Le leve, le fregaglie, le pei, ducce, ducce, dira... e il è formidabile che ho per l'ascendere! Vos ve lo spieco! Vos ve lo spieco! E questo è un prix formidabile! Praticamente un regalo! 200 euro! Allora, escutemi bene! Ma che per l'anno occasione excepcionale ma che per voi monsieur e dame affettate davanti Faisenne? La faisenne! Faisenne lo! In una barra excepcionale! 1200 euro! Regalo! Regalo la macchia per l'anno! E la cocazione da popèdre! Ou vai e o jamais più! 2000 euro di tengo! Non, ma l'essene! Non, ma l'essene! Non, ma l'essene! Il è un altro folletto excepcionale! Non, un attimo! Ma l'apprendsci! Ma l'apprendsci! Ma l'apprendsci! Ma l'apprendsci! Ma l'apprendsci! Ma l'apprendsci! Ma che greggio! No, ma l'apprendsci! Anche l'apprendsci! Buona sera! Mmmh! Che beee! Tu è melazzet! Ma nien ca nien! Desperto il proprio bambino Peut? Poi la ti ha fatto sempre più tanta, eh! e poi la madame è qui vengo cajò ma che doma lei uri e anche lo picque bec silenzio mi selfie oh te tu che ti crei di tre miele di chiotte ti puoi fare un chio di chio giacche chio e in quia di ploze tutto le sottri e di ploze comprendo sen chi sono e di ploze le sottri ime tutto e di ploze comprendo sen chi vodrenetri mettete là e rappelate che qui è pieno di chiamiamo io te lo tengo uito ah flemmo flemmo ommo ommo flemmo ommo flemmo e so che è impezzato e poi fai niente ave la scusa e poi posso rifare tutto ma a mezzo si la niente lì c'è bella le cannes si nessuno che l'ha feso o con pensi che per comodo ton si mario mafele che aveva già un condechon se è passi non è possibile lo corpel che vedo evito lo tengo mio madame e messie lo momento giusto è bella arrivo oi bellua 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 che voi comprenave che voi siete un realetto è l'opertio di vostra presenza se stane e te provo a se le man oh l'esseremo che è capenodo e te che te fai avessero tutta ma già D'un po! Gloria nell'alto dei cieli Ma non c'è pace qua giù Non ho bisogno di veri Sei già un angelo tu Che accendi un diavolo in me Accendi un diavolo in me Et le voilà Me criature Voi si curiù Curiù di sapere sempre Apprezzato Voi sapere già di tutto Chiare voi e lua Devo rendere consciente De la vetto La soletta vetto La menna vetto Voi De buon diavolo Oh signor la concurrence Born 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 su via brano Born su via brano Andate Predicate Il mio vangelo Parola di avversi Il mio vangelo Voi rende conchio Voi lo sapete Che il mondo Che il treno E il treno E il mio vangelo E che il mio vangelo Che il mio vangelo Che il mio vangelo Conte tutte le manetture, il mentore d'uma lettere. Ma voi sei troppo gentile! Beh, voi mi fai vivere! Io vi farò combattere lo diablo! A voi tutte le vostre forze! Io vi farò pregare lo meglio, lo bon dieu! Perché altrimenti vi farò nascere all'inferno! Vi farò pregare le vostre forze! E le semmi fare mon travail! Sébastio! Non! Grazie no! Vi farò pregare lo bon dieu! Silence! Ecoutez lo po! Grazie le foer! Britta l'inferno! Non! Grazie no! Grazie no! Non! Allora! Allora! Alla in debà! Flemmo! Ma il po' che vuole il folle? Britta il ma! Oh! Oh! Flemmo! Fè un po' in debà! Ma i po' che non possono fare macchia de me! Voi pu skate po' vivi così? Prendiamo ammo? E' picché for verlo savere? Veni so. AMMO!! Ammo, urrattapeci tà! Aù è calma? E allo peso? Attaccato un po' con me. E' a noi vi è un beggio. E' un picchio puzzle. Ommo, inviorevo, maîtressa, dè il sere, te le maîtressa, che comment d'autres, te è tellement burriosa che te crei che un bon vieux parfum, e scendessi se a te, uvra ta busta e attacca ton boccò. Gronza! Dè, calve, tu compri? Se les autres le donno me, ea uvra ta busta e attacca ton boccò. Grossa, gourmanda, se t'arrivera, te buzze tangkèla, imerci. Euvra ta busta, e attacca ton boccò. omo ci facciamo alambo e venite a fare il buco di me il so drè il me fa fa e me fa vi mat se lo messi souli di etre in demo ta sette son charme ecouta e ne poppet d'autres sui a cagliè a oma contentate de s'inquieto un picchio vecchio buzza chi è su se? epifroni madama Vladimir viciosa esclava di plisi della vianda buzza vita feng a nittro già Grazie a tutti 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 Grazie a tutti